Sobek. Dla położonego pośród pustynnych piasków Egiptu woda miała znaczenie kluczowe. Dzięki niej rozwinęła się ta wspaniała cywilizacja, a mieszkańcy mogli żyć we względnym dostatku. Bóstwa opiekuńcze związane z wodą, a zwłaszcza z Nilem, były więc liczne, jednym z nich był Sobek. Bóg krokodyl, bo taką postać zazwyczaj przybierał. Przez starożytnych Egipcjan uważany był za opiekuna także jezior, rozlewisk i mokradeł, naturalnych miejsc występowania tych zwierząt. Z czasem jego znaczenie wzrosło i przybrało charakter o wiele bardziej uniwersalny. Sobek został utożsamiany z życiodajną siłą wody. Ta wiara w niedługim czasie przerodziła się w uznanie, że Bóg ten jest patronem całej egipskiej przyrody. Niekiedy posuwano się nawet dalej, uznając Sobka za stwórcę całego uniwersum. Wiara Egipcjan w Sobka była bardzo silna, a kult popularny. Często boga krokodyla utożsamiano z innymi ważnymi bóstwami egipskiego panteonu. I tak na przykład wierzono, że Sobek jest jednym z cieleń boga słońca Re. Łączono go również niekiedy z utopionym w Nilu Ozyrysem. Z czasem ten synkretyzm religijny stał się wiele szerszy, gdyż zaczęto Sobka utożsamiać także z Horusem, Amonem, Chnumem, czy Neit, wojowniczą boginią delty Nilu i opiekunką kultu zmarłych. Sobek utożsamiany był z żyjącymi w wodnym środowisku krokodylami, które Egipcjanie uważali za święte. Wśród licznych jego przedstawień umieszczonych na ścianach grobowców i świątyń odnaleźć można i takie, które prezentują go jako postawnego mężczyznę z głową krokodyla. Czasem Sobek przybierał także całkowitą postać tego gada z umieszczoną na głowie złotą koroną, mający przypominać o łączącym go związku z bogiem słońca Re. Gdy zaczęto go utożsamiać także z innymi egipskimi bóstwami, wyobrażony bywał jako krokodyl z głową lwa, barana, byka, sokoła lub szakala. Kult boga krokodyla był popularny na terenie całego starożytnego Egiptu, ale jego pierwsze przejawy nie są dokładnie znane, gdyż sięgają początków starego państwa. Od najdawniejszych czasów głównym ośrodkiem kultu Sobka była oaza Fayum, a w szczególności położone na niej miasto Szedet. Miejsce to było na tyle mocno identyfikowane z jego kultem, że w czasach greckich przyjęło wymowną nazwę Krokodilopolis. Warto też wspomnieć o jeszcze jednym ważnym sanktuarium boga krokodyla. W okresie ptolemejskim jego świątynia powstała w miejscowości Kom Ombo, położonej w Górnym Egipcie, a więc dość daleko od delty Nilu, miejsca, w którym ten kult się narodził. Turystyczna świątynia w Kom Ombo, uprawiano tu również kult Heroirosa. Należy dziś do grona najlepiej zachowanych zabytków architektury starożytnego Egiptu. Sobek czczony był poza tym na wyspie Fila w pobliżu Asuanu.